Chroeso i'r 7fed fideo yn y cyfres Scratch. Felly hyd yn hyn, dylech chi wedi gwneud pob fideo, ac os ydych chi wedi, byddwch chi'n gallu ateb y cwestiynau yn y quiz sydd gyda ni ar y gwefan. Ond fi wedi creu 2 fideo ychwanegol, jyst i gwythio chi bach yn fwy, a i ddysgu am pethau falle fwy cymleth, ond dynyddiol iawn o fewn rhaglenni. Felly, yr un gyntaf yw Rhestrau, a i cyfun nhw gyda Dolenni i wneud pethau pwerus o fewn rhaglenni. Felly, chi'n gwybod beth yw restr, tu allan i rhaglenni, ond o fewn rhaglenni, mae restr yn ffordd dynyddiol iawn o storio darnau o ddata gyda'i gilydd. Felly, dychmygu bod chi gyda lot o enwau chi eisiau storio, yn lle cael enw 1 yw Luke, enw 2 yn storio Tom, enw 3 yn storio Casey ac yn y blaen. Chi'n cael un restr o'r enw enwau, a wedyn chi'n storio'r enwau i gyd o fewn y restr yna. Felly ar y dde fan hyn, gallwch chi gweld enghraifft. Mae gen i restr o'r enw enwau, a wedyn yr enw cyntaf ynddo fe yw Luke, yr ail enw yw Tom, trydydd yw Casey, Randall, a wedyn Lauren. Felly, yn lle gorfod gweud enw 1, enw 2, enw 3, fi'n gallu cael mynediad i'r data yma trwy gweud fi eisiau enw 4 o'r rhestr enwau. Neu fi eisiau rhif 3 o'r rhestr enwau. A beth hwnna'n rhoi fi Casey. Iawn, felly mae'n ffordd dda o gallu cael mynediad i data a storio data mewn yr un lle gyda'i gilydd. Os mae gennych chi lot o data tebyg, maen nhw gyd yn enwau, er enghraifft, mae'n gwneud synwyr i roi nhw mewn rhestr. Falle bod nhw gyd yn rhifau, chi'n rhoi nhw mewn rhestr rhifau. Iawn, so tasg gyntaf yma i ddod yn fwy gyfarwydd gyda defnyddio rhestrau yw creu rhestr o'r enw enwau ac ychwanegu 5 enw at y rhestr. Felly, yn Scratch, lle mae Scratch? Dwi ddim di agor eto am y reswm. Aros i fe llwytho. Dyna ni. Felly, yn Scratch, neu Cymraeg. Lawr yn newid yna. Fel arfer, ni wedi bod yn creu newidyn. Sy'n rhoi chi un newidyn i storio rhywbeth mewn. Ond, ni eisiau gwneud rhestr yn lle fan hyn. Gwasgu ar y bwtwm yna. A wedyn, galw fe'n enwau. Eto, gyda'r rhestrau, chi'n defnyddio yr un ffurf o enwi nhw. So, llythyrion bach ar y dechrau. Os mae bwyn un gair, chi'n rhoi prif llythyrion am pob gair newydd, ond nid yr un gyntaf. Gwasgwch iawn. A nawr mae gen ni rhestr gwag o'r enw enwau. Mae 2 ffordd gall chi ychwanegu enwau iddo fe. Naill ai chi'n neud e trwy gwasgu ar y plus fan hyn. A wedyn just teipio fe mewn. Wedyn ychwanegu un arall. Gwasgu enter, mae'n neud e drosoch chi. Casey, Randall a Lauren. Neu, ffordd all gallu wneud e yw trwy rhaglenni fe ei hunan. So mae'r rhaglen yn mewnbwn i'r enwau. Felly, fi'n rhoi pam mae'r banner gwyrdd wedi clicio. Fi eisiau, byddwch chi'n gweld mae llwyth o blociau newydd nawr i gyd yn ymwneud gyda'r rhestra chi wedi creu, sef enwau. A fi'n gallu ychwanegu rhywbeth. So, os fi'n rhoi Luke, dyblygu fe, rhoi Tom, dyblygu Casey. Oops, nes i gwasgu ar y bloc fan'na. Randall a Lauren. Fi'n rhoi rhain i gyd at y gilydd. Beth sy'n digwydd fan hyn yw mae'n mynd i ychwanegu'r enwau yna at diwedd y rhestr. So ar fan hyn, mae gen i 6 eiriau fan hyn, mae Casey fan y dwywaith. Os fi'n gwasgu'r banner gwyrdd, mae'n mynd i ychwanegu nhw at y diwedd. Yn y trefn yna, fi wedi rhoi nhw. Felly, os chi eisiau ond y 5 enw yna pob tro chi'n ail ddechrau'r rhaglen, chi'n gallu rhoi y bloc, lle mae fe, delay pob un o'r enwau. So mae'n mynd i cael gwared o pob un nhw fan hyn. Delay nhw. A wedyn ychwanegu y 5 enw fi eisiau. Felly mae'r rhaglen wastad yn mynd i dechrau gyda'r 5 na.
So hyd yn oed os mae'r rhaglen wrth chi ddefnyddio fe yn cael gward nhw, bydd yn ychwanegu nhw nôl ar y ddechrau. A dyna tasg 5.1. So digon hawdd. Gwasgu plus ychwanegu enwau, neu newch chi a ffordd hyn drwy ddefnyddio blociau. 5.2. Cyfarwyddwch gymeriad i ddweud pob un o'r enwau ar y rhestr un ar ôl y llall. So ni eisiau i'r cath yma dweud pob enw un ar ôl y llall. Felly, y ffordd o wneud hwn bydd i ddefnyddio ailadrodd. Mae wastad yn mynd i dweud enw pob tro, so mae'n wneud yr un peth, ond just bod y enw yn newid. Felly, ni angen bloc dweud o fewn y cath. A fi'n mynd i just ychwanegu fe ar diwedd y blociau yma. So mae wastad yn mynd i ychwanegu rhain o wedyn mae'r cath yn dechrau wneud rhywbeth. So lle dweud, fi eisiau dweud am 2 eiliad. Ac o fewn fan hyn, nid hello, ond yn gyntaf fi eisiau enw Luke, sef enw cyntaf, wedyn yr ail enw, sef Tom, y trydydd enw, ac yn y blaen. So beth sy'n newid rhwng pob tro mae fe'n dweud yw rhif yr enw. 1, 2, 3, 4, 5. Felly, ni eisiau cael y rhif, yr enw sydd wedi storio ar fel rhif 1. Ac i wneud hynna, mae bloc fan hyn o fewn newid yna o'r enw eitem 1 o enwau. Wedyn, y tro nesaf, ni eisiau fe dweud eitem 2 o enwau. So os fi'n dyblygu hwn, so ni creu sylw fyna, dyblygu hwn, a newid ei 2. Nawr, byddai'n gweud eitem 2. Ac eitem 3, ac eitem 4, ac eitem 5. A bydd hyn yn gweithio, ond dwi ddim yn y ffordd mwyaf effeithlon o wneud e. Gyda rhaglen, ni'n gwybod, ni'n gallu newid rhywbeth syml fel just un rhif. A beth sy'n digwydd i rhif pob tro? Wel, ni'n ychwanegu 1 iddo fe. Mae'n mynd lan gan 1. So, os ni'n gallu defnyddio newidyn sydd yn storio i ddechrau y rhif 1, a wedyn, cyn i ni'n neud yr ail peth, ni'n adio 1 iddo fe, ac yn y blaen, ni'n gallu defnyddio 1 newidyn ar gyfer pob bloc fan hyn. So, gan ni'n neud hwnna. Newidyn, creu newidyn o'r enw rhif, just rhoi rhif, dim ots. Fel arfer, yn Saesneg, ni'n dweud count, cyfrif, falle. Sa'n gwybod beth yw y cyfieithiad gorau, ond cyfri, neu cyfrifiad, sa'n gwybod. Ond, fi'n rhoi mewn pob un o'r rhain, y newidyn cyfri. Os fi'n gosod cyfri just cyn i 1, mae'n mynd i dweud Luke, mae'n symud ymlaen, a mae'n dal yn 1, so mae'n dweud Luke, a mae'n dweud Luke am pob un, oherwydd ddim yn newid beth yw gwerth cyfri. Mae'n aros fel 1, dwi ddim yn symud ymlaen. Gallwn ni wneud hwn, newid cyfri gan 1, so mynd i fyny, ac yn y blaen, ac yn y blaen. So pob tro nawr, os ni'n profi bod yn gweithio, mae'n gweud Luke, mae cyfri yn newid i 2, mae'n gweud Tom, mae cyfri yn newid i 3, mae'n gweud Casey ac yn blaen. So mae'n gweithio pob tro, ond lle ni'n gallu bod yn fwy clyfar gyda'r rhaglenni yw os ni'n gweld ni'n ailadrodd blociau neu ailadrodd cod eitha lot, siŵr o fod mae ffordd orau trwy ddefnyddio dolen, trwy ddefnyddio loop. So yn lle cael y 2 bloc yma sy'n ailadrodd trwy'r amser, beth ni'n gallu wneud yw rhoi just y 2 bloc yna sy'n ailadrodd o fewn bloc ailadrodd. Fel hwn. Nawr, sawl enw sydd gen ni? 1, 2, 3, 4, 5. Felly fi eisiau fe wneud e 5 gwaith. Ond, mae hwnna'n iawn. Mae'n ffain, mae'n gweithio'n gywir. Luke, ni'n dweud, ni'n newid e gan 1, ni'n dweud yr un nesaf, ni'n newid e gan 1, felly ni'n dweud yr un nesaf, ac yn y blaen. Ond beth os mi eisiau ychwanegu enw arall? So fi wedi anghofio roi enw
rama i mewn. Nawr, fi'n ailadrodd 5 gwaith. Ydy e'n mynd i cyrraedd yr enw rama? So, mae'n gweud Randall, Lauren. A dwi ddim yn gweud rama oherwydd ni ond yn adrodd 5 gwaith. Felly bydd rhaid i ni newid efo i 6. Felly, ni'n gallu bod yn hyd yn oed yn fwy clyfar eto. Yn lle gorfod newid y rif yma pob tro ni'n newid faint o enwau sydd yn y rhestr, beth ni'n gallu defnyddio yw hyd yr enwau. So os ni'n gwasgu'r hwn, ni'n gallu gweld, mae'n gweud 6. So mae'n gweud wrthi bod 6 enw yn y rhestr. Os ni'n cael gwared y 1, mae'n gweud 5. Felly mae hwn yn rhoi pe bynnag, faint o enwau, neu faint o itemau sydd o fewn y rhestr yna. Felly gallu defnyddio hyd fan hyn, fel bod dim ots pa mor hir yw'r rhestr, mae hwn yn mynd i ymateb iddo fe. Mae'n storio beth yw hyd y rhestr. Iawn. So nawr, tro yma, mae'n mynd i ailadrodd 6 gwaith ar yma 6 enw yn fan hyn, a byddai'n gweud rama ar diwedd. Iawn, so dyna tasg 5.2 wedi wneud. Tasg 5.3, ysgrifennwch raglen sy'n mewn osod yr holl rhifau o 0 i 10 mewn rhestr o'r enw rhifau. So fi eisiau fe ychwanegu y rhifau i gyd mewn i rhestr. Pob rhif o 0 i 10. Felly, mynd i cael gwared o popeth fan hyn. Sa'n gwybod os yn gallu ail enwi rhestr fel hwn, gan i weld. OK, chi yn, ond mae Scratch ddim yn newid yr enw fyna. Felly, mynd i delay y rhestr. So, de-clicio. Delay y rhestr. A creu newydd o'r enw rhifau. A nawr mae gen i rhestr o'r enw rhifau. A beth fi eisiau yw i'r rhaglen ychwanegu pob rhif 0 i 10 mewn fan hyn. So, nid wneud e trwy ychwanegu fe'n eich hunan, ond trwy cael y rhaglen i wneud e. Felly, beth fi eisiau gwneud? Fi'n torri fel lawr. Fi eisiau rhoi y rhif 0 mewn. Wedyn, fi eisiau rhoi y rhif 1 i mewn. A rhif 2, a rhif 3, a rhif 4. Felly, mae'r rhifau yn mynd i fyny gan 1 pob tro. So, beth fi eisiau gwneud yw ychwanegu 0 gyntaf. Ychwanegu 0. Wedyn, fi eisiau ychwanegu 1. Wedyn, fi eisiau ychwanegu 2. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond, ar ôl y tas diwethaf, gallu meddwl am ffordd gwell o wneud hwn. Ceisiwch y tasg, a wedyn, dewch nôl os chi'n stuck, a byddai'n dangos chi sut i wneud e. Iawn. So, beth ni'n trio wneud fan hyn yw'r un peth wnaeth wneud tro diwethaf. Ni'n gallu gweld bod y rhifau yw'r unig peth sy'n newid, a maen nhw'n mynd lan gan 1. Felly, gallwn ni ddefnyddio'r un newidyn oedd ni, cyfri. Gosod e i 0, dyna beth ni eisiau fe ar dechrau. A wedyn ni'n newid pob tro. Gan 1. A ni'n defnyddio y newidyn cyfri. So fi'n gosod e i 0, fi'n ychwanegu 0 i'r rhestr. Wedyn fi'n newid e gan 1, so nawr mae cyfri yn 1, ychwanegu 1 i'r rhifau. Newid e gan 1. Ychwanegu 2 i rhifau. Newid gan 1, ychwanegu 3 i rhifau. Ond, eto, ni'n adrodd 2 bloc trwy'r amser. Ychwanegu a newid. Felly, yr unig beth sydd angen arni yw 2 bloc, ychwanegu a newid, ac wrth gwrs y gosod ar dechrau, a wedyn ni'n ailadrodd. A wedyn, sawl gwaith ni'n ailadrodd? Wel, ni eisiau bod pob rhif o 0 i 10 yn cael ei rhoi mewn. So, os fi'n dechrau ar 0, fi'n rhoi ar rhif i mewn, fi'n newid e gan 1. Dyna unwaith. So, gan i weld, os fi'n neud e, ydy e'n rhoi pob rhif i mewn? Na. Mae fe'n gosod 10 rhif i mewn. Oherwydd mae'n ailadrodd 10 gwaith. Ond oherwydd wnaethon ni dechrau ar 0, mae rhaid ni newid i ychwanegu 11 rhif. Ni eisiau rhif 10 hefyd.
Yeah? So 11 waith ni eisiau. So ailadrodd, dyna faint o rhifau ti eisiau rhoi yn y rhestr. A dyna'r rhif chi'n dechrau yna, sef 0. Un peth fi anghofio wneud, er wedi ychwanegu fe at y diwedd, yw just rhoi delay popeth ar dechrau. Okay. A nawr ni'n gweld mae 11 rhif mewn o 0 hyd at 10. Felly dyna tasg 5.3 wedi'i wneud. Felly, y rhaid nesaf yw tasgau her, 5.4. So, ysgrifennwch raglen sy'n gwneud i'r cymeriad canu dim ond trwy defnydd bloc dweud, so just dweud, dim rhaid i fe wneud sŵn. Old MacDonald, gan defnyddio'r rhestr i storio'r holl anifeiliad, a rhestr all i storio ei holl synau. So, can Saesneg yw e, felly byddai'n gwneud can Saesneg. Fi'n siŵr bod enghraifft Cymraeg o can sydd bydd yn gweithio fan hyn. Ond beth sy'n bwysig yw bod angen 2 rhestr arno ni. Un sy'n storio'r enw yr anifeiliad, a un arall sy'n storio y synau mae pob anifel yn wneud. Felly, gawn ni gweld gwared o'r rhestr, delay y rhestr, a creu nesaf neu anifeiliad. Gallwn ni gael o'r rhain, anifeiliad. A ni angen rhestr all o'r enw falle synau. So synau mae'r anifeiliad yn wneud. Nawr, fi jyst mynd i ychwanegu 3 anifel. Felly, gen ni cael pa anifeiliad duck, quack, pig, oink, a cow, moo. Okay, so mae gen i rhestr o'r enwau anifeiliad, a wedyn mae yn yr rhestr arall, mae'r synau yn gyfateb iddyn nhw. So newch yn siŵr bod nhw'n yr un trefn yn y ddau peth. Chi ddim eisiau bod hoiadyn yn gweud oink neu moo. Chi eisiau bod nhw'n gwneud yr peth cywir. Felly, nawr ni'n gwneud hwn, beth sy'n rhaid ni'n gwneud yw creu rhaglen sydd yn mynd i, fel wnaethon ni gyda'r poteli gwyrdd yn yr fideo diwethaf, rhaglen sydd yn mynd i mynd trwy y can ac yn rhoi mewn enw anifeiliad cywir a hefyd y sŵn maen nhw'n wneud. So, rhaid i cofio y can. Peth cyntaf, mae'n mynd dweud yw Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm... Okay, so yn yr un yma, mae fe'n mynd i gweud enw yr anifel. So fi eisiau gweud, and on that farm he had a wedyn rhywbeth a wedyn E-I-E-I-O. So, os chi'n cofio, ni angen defnyddio bloc 1 o fan hyn, ond nid just 1, mae testyn, wedyn mae enw ar anifel, sef rhywbeth sy'n dod o'r rhestr, newidyn, a wedyn mae testyn ar ôl. So mae angen 2 bloc 1 o, 3 bwlch o fewn fan hyn. So, and on that farm, he had a... Fy ni'n gadael hwn fel banana am nawr. E-I-E-I-O. Okay, nawr, be sy'n mynd fan hyn? Ni eisiau yr enw yr anifel cyntaf, sef duck. Felly fi eisiau defnyddio eitem 1 o anifeiliaid. Ond, fi'n mynd i ailadrodd hwn, a tro nesaf, byddai'n defnyddio eitem 2. A tro nesaf, byddai'n defnyddio eitem 3. Felly, mae angen newidyn cyfri. Eitem cyfri o anifeiliaid. A ni eisiau dechrau fe ar 1. Felly ni'n gosod cyfri. Reit ar y dechrau i 1. Okay.
eitem un o anifeiliaid. A wedyn yr un nesaf, mae fe'n dweud, beth mae'n y can yn mynd fel? With a quack quack there and a quack quack. Okay. So I'm going to need a perffaith with a something and a something. Everywhere. Okay. So chi'n gwybod y can. Gallwch chi wneud y patrwm y can yn well na fi, ond fi jyst mynd i gadael fel hwn. Ond pan ni'n sôn fan hyn, ni'n wneud y sŵn mae'r anifel yn wneud, nid yr anifel ei hunan. Felly ni eisiau eitem un o synau tro yma, nid eitem un o anifeiliaid. Felly ni'n newid hwn i synau. Felly mae cyfri yn un, so ni'n mynd i dweud, and on that farm he had a rhif un o anifeiliaid, sef duck, E-I-E-I-O, with a rhif un o synau, quack, everywhere, ond yn ei gweud. Just rhaid i fi roi bwlch rhwng y geiriau fan hyn a'r newidyn. A wedyn, ni'n gallu dweud, wel, ni'n gallu ailadrodd y bloc cyntaf fanna. Oh, MacDonald had a farm. Yeah. Nawr, os fi'n trio hwn. On that farm he had a duck and with a quack everywhere. Oh, MacDonald had a farm. Okay, so mae'n gweud duck a mae'n gweud quack. Nawr ni eisiau fe symud ymlaen. So ni eisiau newid cyfri gan un pob tro ni'n ailadrodd y blocau yma. Ond dyma'r 4 bloc sy'n mynd i ailadrodd pob tro. Felly, ni'n gallu ailadrodd y 4 bloc na. A faint o weithiau ni'n neud e? Wel, mae gen ni 3, ond beth os mwy o anifeiliaid yn cael ei ychwanegu i'r fferm, ni eisiau neud e hyd y rhestr o anifeiliaid. Okay, a mae'n bwysig, os chi yn ychwanegu mwy o anifeiliaid, bod chi wastad yn ychwanegu yr un faint o synau. Mae'n rhaid bod yr un faint ohonyn nhw, neu bydd y rhagen yma ddim yn gweithio. Bydd bron yn gweithio, ond ddim cweit. So, un peth ni ddim yn neud fan hyn yw ni angen newid cyfri gan un ar ôl pob pennill. Felly, ar ôl ni'n gorffen wneud y pennill cyntaf, ni'n newid cyfri gan un, felly mae'n mynd nôl i fewn iddo fe, a mae'n dweud yr ail beth. So, gan i weld. Duck. Quack. Tro nesaf. Pig. Oink. A'r tro olaf. Cow. Moo. Iawn, a mae'n i gorffen. So dyna sut gallu gwneud cymeriad i can fel hwnna. So ni'n defnyddio 2 rhestr mwyn creu can. So, lle mae y peth yn newid pob tro, y eitem sef yr anifal, ac hefyd mae'r sŵn mae'n wneud yn newid pob tro. So, rhaglen weddol cymleth, ond pwerus iawn. Tasg her, so tasg olaf ar gyfer y fideo yma. Ysgrifennwch rhaglen sydd ar rhestr o gwestiynau, a rhestr o atebion, ac sy'n gofyn y rhain ar hap i'r defnyddiwr. Os yw'r defnyddiwr yn gywir, dylai'r cymeriad dweud cywir. Os na, dylai ddweud anghywir. Ac estyniad, ceisiwch ychwanegu newid i'n sgôr sy'n cynyddu pob tro maen nhw'n iawn. OK, so rhaglen eithaf defnyddiol, gallwch chi creu quizzes eich hunan gan ddefnyddio hwn, a mae'n neis oherwydd mae'r cwestiynau yn cael ei gofyn ar hap. So, chi ddim yn gwybod pa cwestiwn sy'n mynd i cael ei gofyn nesaf, dwi ddim mewn yr un trefn pob tro. Felly, gan i cael gwared o'r cod i gyd, a fi'n mynd i dileu y 2 rhestr. Tro yma, mae angen 2 rhestr arno fi, sef cwestiynau, ac atebion. So, dyma bydd yr atebion cywir. Felly, mwyn creu y cwestiynau i gyd, fi'n mynd i defnyddio blociau ychwanegu. Gan i just rhoi 3 cwestiwn.
beth yw enw ein planed ni? Okay, beth arall felly roi? Beth yw enw prif gymeriad yn Lord of the Rings? Trydydd peth gan I roi cwestiwn, just roi I maths. Beth yw 5 plus 5? A beth fy'n i'n newid actually fan hyn yw enw gyntaf. A byddai'n esbonio pam yn fan hyn. OK, so fi wedi wneud hwn, fi wedi ychwanegu rhain. Ond ble ydw fi wedi ychwanegu nhw? Wel, mae'n ychwanegu nhw I atebion. Ond mae rhain yn cwestiynau. So rhaid fi fod yn ofalus bod fi'n dewis cwestiynau fan hyn. Rhywbeth arall mae'n rhaid fi bod yn ofalus o yw iawn mae'n neud e, ond cofio, mae'n rhaid i ni delay pob un, nid just o cwestiynau, ond hefyd o atebion. So fi'n delay popeth yn y rhestr yma, a popeth yn y rhestr hwn, a wedyn fi'n ychwanegu nhw. So wedyn mae dim ond 3 yn dod lan. A fi angen ychwanegu'r atebion cywir i'r cwestiynau. So beth yw ein planed ni? Nawr ffordd falle gwell o trefnu hwn bydd fel hwn. Cael 2 bloc panel gwyrdd. So un ar gyfer y cwestiynau, a wedyn y llall ar gyfer yr atebion. So gan I just roi delay pob un o'r cwestiynau, wedyn ychwanegu nhw, delay pob un o'r atebion, a ychwanegu nhw. Nawr fi'n gallu gweld bod hwn yn cyfateb I planed ni. So, y ddeiar. Yr un hwn yw Frodo. A'r un hwn yw 10. So, y reswm nes I newid hwn I ddweud yr enw gyntaf, oherwydd efallai bod rhywun yn rhoi mewn Frodo Baggins. A oherwydd fi wedi rhoi Frodo fan hyn, bydd y rhaglen yn dweud bod nhw'n anghywir. Mae rhaid bod chi'n rhoi cwestiynau caeedig, so closed questions, lle mae just un ateb posib, ac yn eitha byr, felly fel bod nhw'n llai o siawns o gwneud camgymeriad sillafu. Iawn? Felly mae gen I cwestiynau, a gen I atebion. Nawr, beth mae'n rhaid I fi wneud yw cael y rhaglen I gofyn i'r defnyddiwr y cwestiynau yma yn y trefn. Felly, fi'n I roi ar diwedd un o'r blociau, neu gall fi hyd yn oed rhoi bloc arall lle fi'n gofyn y cwestiynau. OK, a beth fi'n wneud yw gofyn. A fi eisiau gofyn cwestiwn 1. So, fi ddim eisiau teipio fe mewn pob tro, neu bydd ddim yn werth storio y cwestiynau mewn rhestr. So fi eisiau gofyn eitem 1 o cwestiynau. A chi'n gallu llusgo hwn I mi weld neu nhw'n fwy o seis fel hwn. So fi eisiau gofyn beth yw enw ein planed ni. So fi eisiau gofyn eitem 1 o cwestiynau. Wedyn fi eisiau gwirio a dy'r ateb nhw yn cywir. So mae angen, mae'n gwirio rhywbeth, angen os. Ond, os mae fe'n gywir, fi'n dweud cywir. Os mae nhw'n anghywir, fi'n dweud, fi'n anghofio beth yn dweud, gen I weld. Anghywir, just anghywir. Felly, y amod fan hyn yw os mae fe'n cywir. Felly, os mae'r ateb nhw yr un peth a yr ateb cywir. So mae angen hafal. Mae'n bod yn yr un peth. A ni eisiau gweld os mae ateb y person, so ateb y person, yn hafal I y eitem 1 o atebion. Dyna beth sy'n cyfateb I eitem 1 o cwestiynau.
eitem 1 o atebion. Os maen nhw'n gywir, fi'n dweud cywir. Os maen nhw'n anghywir, fi'n dweud anghywir. A dyna yw'r cwestiwn gyntaf. Ond, fi eisiau bod hwn yn ailadrodd, ac hefyd, mae rhaid bod yn dewis nhw ar hap. Felly, fi methu jyst rhoi item 1. Dwi ddim eisiau bod ni'n dechrau gyda item 1 pob tro. Fi eisiau bod ni'n dewis rhif o 1 i 3 ar hap. Felly, beth gallwn ni wneud yw creu newidyn a galw fe'n rhif ar hap. Okay. Dyle fi ddim wedi rhoi spaces mewn hon. So fe ni ail enwi y newidyn. Rhif ar hap. Okay. So ni'n galw hwn yn camel case, ond mae'r llythyren gyntaf yn llythyren bach. Pob gair newydd ni'n rhoi a fawr fan hyn. So pob gair newydd ni'n rhoi prif llythyren, a wedyn mae gen ni hy fawr. Okay. A, ni eisiau gosod y newidyn yma. So ni'n mynd i storio mewn y newidyn yma cyn ni gofyn y cwestiwn. Ni'n mynd i storio neu gosod e i fod yn gweithredwyr yr egwyrdd. Mae bloc dewis ar hap o 1 i 10, ond dim ond 3 cwestiwn sydd. So gallai fi roi 3. Ond, gallai meddwl am problem fanna? Beth os ni'n ychwanegu mwy o cwestiynau? Ni eisiau fe bod beth bynnag yw hyd y rest o cwestiynau. Felly, ni eisiau bloc hyd cwestiynau. Felly, mae'n mynd i dewis rhif rhwng 1 i 3, sef hyd y cwestiynau ar y foment. Gosod e mewn rhif ar hap, a nawr ni eisiau defnyddio'r rhif yma yn lle y 2-1. Okay, so fi'n rhoi rhif ar hap fan hyn, a rhif ar hap fan hyn. So pa bynnag rhif ma'n dewis, so er enghraifft mae'n dewis rhif 2, wedyn ni'n gofyn cwestiwn 2, a ni'n gweld os mae'n yr un peth a ateb 2. Okay. So nawr mae fe ar hap, a ni eisiau jyst ailadrodd hwn ta'r gwaith. Neu ailadrodd faint o weithiau chi eisiau. Okay. Oherwydd mae un problem sydd ni yw, os ni'n ailadrodd 3 gwaith, bydd ddim wastad yn gofyn pob cwestiwn. Gallai fe gofyn yr un cwestiwn ta'r gwaith, un cwestiwn 2 waith, wedyn un wahanol, ac yn ymlaen. Oherwydd mae fe ar hap. Felly, dibynnu faint o cwestiynau chi eisiau gofyn. Lan i chi, ni'n gallu fi jyst rhoi am byth yn nawr. Chi sy'n gallu penderfynu faint o cwestiynau sydd angen, a os chi eisiau nhw ailadrodd y cwestiynau i gyd. So, gan i weld mae'n gweithio. Beth yw enw ein planed ni? Yw ddaear. Cywir. Nawr mae'n gofyn y cwestiwn Lord of the Rings. Frodo. A nawr mae'n gofyn yn planed ni eto. So mae dewis 1. Yw ddaear. A nawr mae'n dewis rhif 2 eto. So mae heb dewis rhif 3. Frodo. Mae'n wedi gofyn y cwestiwn hwnna eto. Os fi'n rhoi rhywbeth anghywir mewn, golwm. Anghywir. Mae'n gwrthod dewis y rhif olaf. Jyst rhoi rhywbeth mewn, jyst i gweld bod e yn gofyn rhif 3 rhywbryd. Waw, mae fe wir ddim yn hoffi rhif 3. Fi wedi gwneud rhywbeth anghywir fan hyn? Hei, okay, waw, oedd e wir ddim yn hoffi rhif 3 fyna, ond yn y pen draw oedd e wedi cyrraedd rhif 3. So fel chi'n gallu gweld, mae fe wir yn ar hap, random. So os mae'n rhoi 10 mewn, dyna ni.
OK. Wel, mi'n meddwl bod fi'n rhywbeth anghywir fan'na. Ac yn rhan olaf o'r cwestiwn, ceisiwch ychwanegu newidyn sgôr sy'n cynyddu pob tro maen nhw'n iawn. Felly, ni eisiau creu newidyn sgôr. A ni'n gosod y sgôr i 0, a ni'n rhoi y tu fas y dolen, nid siŵr bod e ddim yn mynd i 0 ar ôl pob ateb. A wedyn, os ni'n gywir, ni'n ychwanegu, neu ni'n newid sgôr gan 1. Felly, os maen nhw'n gywir, ar ôl ni dweud cywir, ni'n newid y sgôr gan 1. Neu gallu rhoi e uwch ben hon, fel bod e ddim yn aros 2 eiliad cyn iddo fe newid y sgôr. Iawn, beth yw enw cymeriad yn Lord of the Rings? Os ni'n rhoi Frodo mewn, dylai ni gweld y sgôr yn mynd i ffynnu. A pob tro fi'n ar y ddechrau, mae'n mynd nôl i 0. Iawn, a wedyn un peth arall. Os chi eisiau gwneud quiz lle chi ond yn gofyn y cwestiwn unwaith, os maen nhw'n gael yn gywir, chi'n byth yn gofyn y cwestiwn yna eto. Beth gall chi wneud yw just rhoi mewn fan hyn, ar ôl dweud cywir, delay, a pa bynnag cwestiwn maen nhw wedi gofyn, mae hon di storio mewn rhif ar hap. Felly chi'n delay rhif ar hap o cwestiynau. Iawn, so beth mae hwn yn ei wneud yw, maen nhw'n gofyn cwestiwn ar hap, os fi'n cael ein gywir, wedyn mae fe'n delay hwn o'r rhestr. Ond mae'n rhaid i chi fod yn ofalus, os chi'n neud hwn, heb defnyddio blociau fel hwn i ychwanegu cwestiynau, bydd e jyst yn delay y blociau, y cwestiynau, a wedyn byddwch chi ychwanegu nhw eto pob tro. Ond, mae'n gofyn rhif 1 i fi. Beth yw enw ein planed? Y ddeiar. Okay, a chi wedi gweld mae delay y cwestiwn herwydd ges i fe'n cywir. Os fi'n cael yn anghywir, mae'r cwestiwn yn aros fyna. Os fi'n cael yn gywir, nes i teipio fan yn anghywir. 10. O, fi wedi sylwi rhywbeth nes i anghywir. So, os chi'n delay y cwestiwn, mae hefyd angen delay y ateb. Oherwydd beth sydd wedi digwydd fan hyn, oedd wedi cael gwared y cwestiwn 1, ond mae'r ateb 1 dal yn y ddeiar. Felly, mae'r rhaglen nawr yn meddwl bod yr ateb i 5 plus 5 yw Frodo. Felly, mae rhaid i ni wneud yr un bloc fan hyn, ond yn lle cwestiynau, ni'n delay yr ateb hefyd. Iawn? So, fi jyst mynd i cael gwared o y 10. O y ddeiar. A nawr, os fi'n trio fe, 10, mae fe'n cywir, a mae delay y cwestiwn ar ateb. So, hwnna'n pwynt pwysig fan'na. Beth sy'n mynd i digwydd os fi'n cael hwn yn gywir? Beth mae'n rhaglen mynd i wneud? Oherwydd mae'n mynd i wneud hwn am byth, ond does dim cwestiwn i gofyn. So mae'n gofyn dim byd. Mae'n trio gofyn cwestiwn, ond does dim cwestiwn fan'na. Os fi'n rhoi dim byd, mae'n dweud cywir. So mae'r problem gyda hwn yw gallu gwasgu enter pob tro a cael pwyntiau. Oherwydd mae cwestiwn gwag, yr ateb yn gwag, felly fi'n gywir. Os fi'n rhoi rhywbeth mewn, fi'n anghywir. Felly, mwyn wneud e fel, mae ond yn gofyn pob cwestiwn nes bod chi wedi gorffen ateb pob cwestiwn. Yn lle defnyddio am byth, defnyddiwch ailadrodd hyd cwestiynau. Iawn, pan fi'n ail dechrau, beth yw 5 plus 5? 10. Beth yw prif cymeriad, so Frodo. A beth yw enw ein planed ni, y ddeiar. A mae di stopio. Ond, oes problem fan hyn? Beth os fi'n gael yn anghywir? So mae di gofyn 3 cwestiwn, ges nhw pob un anghywir,
felly nath y stopio. So, beth mae'n rhaid i ni wneud fan hyn, a nes i ddim meddwl am hwn, oedd, yn lle ailadrodd hyd cwestiynau, ni eisiau ailadrodd nes bod hyd cwestiynau yn 0. So, ailadrodd, nid 10, oherwydd ni ddim yn gwybod faint o weithiau bydd yn cymryd i'r person gorffen y quiz. Gallu ni mynd ymlaen am byth. Ni ond eisiau fe gorffen unwaith yn cael pob cwestiwn yn gywir. So, ailadrodd hyd at. So, nes bod hyd cwestiynau nawr yn 0. So, unwaith mae pob un wedi cael ei delay, wedyn yn byddai'n stopio. A dyna ni. Felly, dyna beth fi eisiau cyrraedd yn y diwedd. 10. Os fi'n gael yn anghywir, 2 waith. Dwi ddim yn stopio, mae fe ond mynd i stopio pan wedi ateb pob un yn gywir. O, nes i cansillafi hwnna. Frodo. They are. A dyna ni wedi stopio, mae gen i 3 pwynt a ni wedi gorffen e. Felly, mae fe'n rhaglen eitha heriol, ond ddefnyddiol iawn os chi'n creu quizzes a chi eisiau bod nhw'n fwy hwylus i wneud nhw ar hap gyda sgôr hefyd. Iawn, gobeithio chi wedi dilyn popeth i wedi gwneud fan'na. Mae un fideo ar ôl lle ni'n edrych ar ffwythiannau sydd yn pwerus iawn ac yn gwneud eich rhaglenni yn lot yn well unwaith eto. Gyda pethau fel ailadrodd a ddefnyddio Rhestrau ac hefyd gyda ffwythiannau, chi'n gwneud eich rhaglenni yn fwy effeithlon. Gallai fi wedi gwneud y quiz yma gyda llwyth fwy o cod, gofyn cwestiwn 1, gofyn cwestiwn 2, gofyn cwestiwn 3, ond trwy ddefnyddio ailadrodd a Rhestrau, fi'n gwneud y cod yn eithaf bach ac yn lot fwy effeithlon. Dyna beth chi eisiau yn y pen draw pan ych chi'n rhaglenni. Iawn, diolch am wylio, a byddai'n gweld chi yn yr un olaf, sef ar ffwythiannau.